basa, naroman no kliente nian mai ami, atu ami ida-idak bele hola parte iha enkontru ida-ne'e, iha retiru ida-ne'e, i retiru ne'ebé la'ós de'it iha aspetu espirituál, maibé mós iha aspetu profisionál ninian, hodi loke ami ninia neon, ami-nia laran, atu tuirmai ami bele hala'o di'ak servisu, nu'udar ita-boot. Ami harohan ne'e hodi Na'i Jesus Kristu nia naran, hamutuk ho Espíritu Santu. Ave Maria, grasa barak liu iha Ita-Boot, Maromak ho Ita-Boot. Ita-Boot di'ak liu feto hotu-hotu, Ita-Boot nia oan Jesus di'ak liu. Glória ba Padre, ba Filho, no ba Espíritu Santu. Hodi Padre, hodi Filho, hodi Espíritu Santu sira naran. Konvida ita hotu bele tuur fila fali. Prezidente Konsellu Diretivu INTL nian, atu bele hato'o breves palavras ba ita-nia atividade ohin loron nian. Fatin no tempu ha'u entrega. Obrigadu ba MC, ba Prezidente IDA, Gabinete Patronál, Amu Júlio Crispim, ba Konsellu Diretivu, ba xefe departamentus, xefe seksaun i funsionárius tomak husi INTL. Ha'u respeita. Bom dia. Bom dia. Em primeiro lugar, ha'u hakarak hato'o ba Amu Crispim, hakarak ba atividade ida-ne'e, loloos ami konvida ami-nia Vise-Ministru Asuntus Parlamentares atu bele halo abertura. Maibé konvite ne'ebé ke ami haruka ba to'o tarde uitoan. Komisaun da Funsaun Públika mós haruka konvite ba ita-nia Vise-Ministru. I sira mós halo atividade hanesan iha Dare. Tanba ne'e mak Vise-Ministru hatete dehan, komu ami-nia konvite to'o tarde, nia hatán tiha ona atu bá iha Komisaun da Funsaun Públika, entaun nia labele partisipa. I ami mós konvida diretores husi Prezidénsia do Konsellu Ministrus, mas agora parese ke sira seidauk to'o, talvés sei iha dalan, atu bele partisipa mós iha enkontru ida-ne'e. Ba ita-nia eventu ida-ne'e, ita uza tema, tanba tema ne'e naruk uitoan, de maneira ke ha'u mós la saida, i ita-nia atividade ne'e, ita uza ita-nia tema, ética e profissionalismo para viabilidade e credibilidade da INTL junto à sociedade. Iha retiru ida-ne'e, ne'e hanesan primeira vez ita halo. Tanba durante ne'e INTL la halo retiru. Ida-ne'e retiru ida ke ita halo, tanba ita halo objetivu katak ita hakarak iha 2026 imprensa nasionál avansa ho objetivu ida ke importante. Ho publikasoens lubuk ida ne'ebé ke ita mós iha ona konversasoens ho ministériu lubuk ida, ita iha inspirasoens barak ke sei mai husi ministériu lubuk ida atu halo seguransa i atividade sosiál. Ne'e duni, iha 2026, ha'u espera katak ita sira-ne'e bele servisu maka'as liu. Ohin ita halo atividade ida-ne'e hanesan reflesaun ida ba ita hotu. Para ita funsionáriu ida, ita bele hateke ba ita-nia an rasik, bele haree katak halo nu'usá, ha'u-nia esforsu ba servisu ne'e ne'e to'o ona ka, foin mak uitoan ka, balun la fó tan. Tanba ita iha funsionárius barak, i ami konsellu diretivu, ne'e ita ko'alia momoos, tanba ne'e ita mak laran ne'e ita lalika taka ba malu. Katak iha funsionárius balun ke servisu maka'as, fó sira-nia laran tomak ba dezenvolvimentu INTL. Iha balun servisu sorin-sorin de'it, servisu uitoan, halimar uitoan. I iha mós balun, ita bele hatete, kuaze ke la halo buat ida. Hatudu oin de'it, depois lakon, ida-ne'e labele. Ita nu'udar funsionáriu, ita simu osan husi governu, ita simu ita-nia direitu, mas ita mós tenke hala'o ita-nia devér. Ita-nia devér mak saida? Hala'o servisu. Mezmu ke servisu la iha, ita tuir kantu. Labele mai dehan servisu la iha, la'o uma toba. Labele. Ne'ebé, tanba buat sira-ne'e ita haree kuaze tinan-tinan akontese. Ohin ita halo retiru ida-ne'e, hanesan reflesaun ida ba ita hotu, para ita ida-idak bele hatene, ha'u-nia servisu to'o ne'ebé, ha'u halo saida, para tinan oin ita bele kontinua servisu di'ak liután. Maibé, ami husi Konsellu Diretivu mós haree ona katak iha funsionáriu balun ke ladún kontribui ba servisu INTL. I ba ema sira-ne'e, ami sei kontinua tau matan, i ami fó oportunidade. Ba tinan oin, fulan tolu tan, para haree took sira-nia lala'ok ne'e hanesan. Karik sira kontinua hanesan ne'e, hakarak lakohi, ami tenke halo transferénsia ba Komisaun da Funsaun Públika. Depois de ba ne'e atu haruka ita-boot sira ba ne'ebé ne'e kompeténsia Komisaun da Funsaun Públika. Tanba ita iha prinsípiu ida hanesan ne'e. Di'ak liu ita servisu ho ekipa ki'ikoan ida, maibé ho ema ke servisu duni, duké ita servisu ho ekipa boot ida, maibé balun de'it mak servisu, balun la servisu. Ne'e ladún di'ak. Tanba hamate sira ne'ebé ke servisu ninia be, ninia hakarak servisu ne'e. Ne'ebé, ha'u husu ba funsionáriu sira hotu. 2025, hotu ona, atu remata ona, ita haluha tiha saida mak ita halo iha 2025, para ita tama ba 2026, ho hanoin foun, hamutuk, para ita bele avansa di'ak liután ba oin. Imprensa nasionál bele la'o konforme ita-nia hakarak, tanba ita sei iha atividades barak iha 2026. Portantu, ne'e oportunidade ida ba ita katak ministériu lubuk ida fó fiar ona ba ita, hakarak ne'e ita atu halo sira-nia servisu. Maibé se ita la konsege, maka ita hamate sira-ninia esperansa ne'ebé ke fó ba ita, sira, i ita mós la hetan tan ona projetu ou entaun atividade ne'ebé ke ministériu sira fó. Ne'ebé husu ba funsionáriu sira, liuliu ba imi sira ne'ebé ke foin daudauk ne'e bá tuir formasaun barak, haree aplika buat ne'ebé ke imi bá aprende iha ne'ebá, i la taka dalan katak formasaun sei kontinua nafatin. Sei kontinua nafatin, atu nune'e ita bele la'o nafatin ba oin. I ida-ne'e mak ha'u hakarak hato'o, dala ida tan ha'u husu ba funsionáriu sira hotu, mai ita hamutuk. Ita hamutuk, servisu hamutuk, para ita bele lori INTL ba dalan ida ke di'ak liután. 2026 labele hanesan ho 2025. Tenke iha mudansa. Tanba ne'e, ha'u husu ba funsionáriu sira, ita hamutuk, lori ita-nia imprensa ne'e ba oin. I ha'u ne'e ha'u liafuan mak ne'e de'it, tanba ita mós mai tarde ona. Amu Crispim, orsida sei hato'o nia matéria, depois meiudia ita hamutuk hotu, Amu Crispim sei fila tanba iha atividade seluk iha Dili, i ita kontinua. Ha'u ne'e hanesan ne'e de'it, i ha'u loke sesaun ida-ne'e. Obrigadu. Ita kontinua basa liman ba breves palavra husi Prezidente do Konsellu Diretivu INTL. Liafuan ne'ebé mak furak tebetebes. I haktuir husi Prezidente katak retiru nasionál ida-ne'e hanesan ou iha objetivu importante oinsá ita bele halo reflesaun krítika ba ita-nia dezempeñu durante 2025 nian. Nune'e ita hotu nia esperansa, reflesaun krítika ida ohin loron nian sei iha konteúdu ne'ebé mak signifikativu, katak ita bele hadi'a ita-nia frakeza sira durante 2025. No esperansa ita hotu nian bele sai di'ak liután iha dezempeñu 2026 ninian. Ne'ebé ida-ne'e mak reflesaun, ida-ne'e mak breves palavra husi Prezidente do Konsellu Diretivu. Dala ida tan ita hotu nia basa liman ba breves palavra i abertura husi Prezidente Konsellu Diretivu INTL, INTL-IP nian. Di'ak, hanesan ohin ha'u anunsia tiha ona, katak ajenda tuirmai, ita sei snack hamutuk, Hafoin ida-ne'e mak ita kontinua ba reflesaun dulu Natál nian. Ne'ebé ha'u konvida ita hotu, prezidente, amu, inklui vise-prezidente ho estrutura tomak, ho ita hotu ne'e bele hakat daudaun ba meza, atu bele sini kamu. Husu ba kolega sira hotu, tanba ita atraza ona. Ne'ebé ita sini, sei bele.